Mateo unu, E nasementu di Hesu-Kristu. Awor e nasementu di Hesu-Kristu tabata asina akí, Tempu ku su mama Maria tabata komprometí pa kasa ku José, promé ku nan a bai biba huntu, a sosodé ku Maria tabata na estado di Spiritu Santu. I su esposo, José, siendo un hòmber hustu ku no kier a pon'é na bèrgwensa, a pensa di bandon'é na sekreto. Ma miéntras ku e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje den un soño bisando, José, yu di David, no tene miedu di tuma Maria komo bo esposa, pasobra loke a wòrdu konsebí den dje ta di Spiritu Santu. I e lo haña un yu hòmber, i lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra ta e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Awor tur esaki a sosodé pa loke a wòrdu papiá dor di Señor pa medio di e profeta por a keda kumplí, ora ku el a bisa, Ata e bírgen lo sali na estado, i lo haña un yu hòmber, i nan lo dun'é e nòmber Emanuel, ku tradusí ta nifiká, Dios ku nos. I José a lanta for di soño i a hasi manera e angel di Señor a orden'é, i el a tuma Maria komo su esposa, i no a tene relashon kuné te ora ku el a duna lus na un yu hòmber, i José a dun'é e nòmber Hesus.